A-news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Kedamtang Arkoi niphai 26 arni Borpung Hanse arong along inut arta kejumhek mate ningkan 13 arta lapen ingdeng throksi kacharlibom Rosmi Terangpi inut so-arlo aphan kelangplot anparta marat mareng aning angthin kethapthot abangphu Dilip Rongphar abang cholangremdet aphi apran armut tekangdetlo. Laso ajok Dolamara havar along abangke adai kedovek abangphu Dilip Rongphar aphan apran armutdet nangji pura kachesong thurpak anpinlo. Karlitang Rosmi Terangpi kithitang abang arpum kedamtang Arkoi niphai 31 arni postmortem aphan pura Diphu Medical College and Hospital along an nangpalelo. Bangso ahut KSA pen danglok Team Karbi Anglong atum adim along an paledunsi ning ke-oi ahemtun atum aphan ning pathedun. Bangso ahut Karbi Lo Charli Asong amephu Mirjeng Kro pen kaningjepon ateng ke Karbi hijan chinghon nangji pusi nelitum akemang bonta Dilip Rongphar abangke cholangrem chot kalisi apran anta endetlang. Lasi lake inut a-Karbi kali pusi KSA pen hokpon. Ta kalilo, ili kejangje ta dokok. Ilitum kaiketa chethan, khei jan chinghon nang. Halabangso kemang pen ta non lason apor nanglero abangke nelitum abangke kipudai pu abangke hala choklemvek abang, abangphu abangke Karbi pu abangke nelitum abangke hokpon thekthelo. Alangli ke pini ke Karbi ta kali, la-anchot ta kalisi, alangli ke monit ta kali pu abangsi nelitum abangke hokponpo. Alangli inut ahi-i jontu pusi nelitum ke pudamji. Athema la-an inut abangpi aphan cholangrem chot ta kali, apran karmut an abangke inut monit a-ot adur kali. Kacholangremdet pen apran karmutdet abangphu Dilip Rongphar aphan apran karmutdet nangji anta adai do pulote lapu-an akangsai setame dengpon nangji pusi nelitum Team Karbi Anglong ahin pen mangponlo pusi MLA Dorsing Ronghang pen ningjeponlo. Dilip Rongphar alangliphan aron ateng pen bisarsi alangliphan mane apran ke-en abisar anta jongsi alangli dai do pote capital punishment lapuson an so adai ke-en pen mo nunpi mo nungnu tame lason asai langno keklem kepivirji aphan abang laso bisarsi dengpon pure mesenji pusi nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang akehai pen nelitum dak tum Team Karbi Anglong kadokave pen nelitum lasonsi government aphan, law and order aphan, mane court aphan nelitum lasonsi choningri kangtung. Halabangso ahavar along kedam kevang aphan thangnat atovar kavedet ajoksi pini Rosmi Terangpi abangke apran kedam nanglo. Lasi karlitang Rosmi Terangpi amen pen halabangso ahavar aphan elong school kimrang pipon asonte mesenji pusi KAWJF ahin pen ningjepon. Det kopi apot non kecharibom a-government alangtum a-slogan lake educate the girl child and save the life of girl child. Ante laso slogan ke slogan tong dochot puma? Matangte arloso osomar aphan avarsai pipon puma? Lo kacharli ahem kemesen bipi puma? Bibe pulo tangte lapuson thakthaksi so-arlo atum thibompo, lason thakthaksi kesung phobompo, la kepho atum ta keplang atum le kephoji kali. Keduk kelak atum kavepin atumsi phoji. Athema latum kedam kevang avarsai ave, gari motor ave, tovar akemesen avedet ajoine. News report, KATV News. Kechan kejar apor ahut monit atum aning hang aling pensi keklem kedam ajok bangso apirthe along kaiketa kedukdet arat atum aphan padojoi longlesi pahangjo hanghaisi thekpon longbomlo. Lasonsi Singhason constituency angkang Langparpan Lunse Ronghang arong kedamtang ningkan ko-an pen lone kithi kejang adim donangji pura kepathikpon Thiri alongle along Jari Terang, Jensing Teron, Nobin Rongpi, Bolon Terang lapen Kangbura Ronghang atum amethang atum amen pen patta cheselamdet pusi rong arat atum pen pherangke amei kangni ahut akoi arvakpon. Lama abangke rong asar aphanta parjuje, rong asar aphanta parjuje. Alangtum jongjong si bonaidetlo, lapen ke Nelitum non pini abangke lalo he. Latum abangke kosonthong la patta kakori longdet ne labangke neli mo pathan kroikroilo seta patta kakori longlok abangke latum ke la kosonlo ipo pala kethe keding atum pen kachelang kachepachini lason le, bostu abangke lasi nelitum abangke la nelitum arong athiri pu abang nelitum abangke council pensi ho 2013-14, 13-14 aningkan pensi nelitum abangke lake Ronghang arong athiri pu aproman nangkepilo. Singhason MAC constituency angkang Phuloni Revenue Circle keparlo Langparpan Duardisa Moja havar Langparpan Lunse Ronghang arong athiri chiri 17 tovar krongphli kekrongpon put ajok rong asar lapen rong arat atum aphan pachinine pin pen Lunse Ronghang arong pen inut lapen kaprek arong asor atum bangpho Jari Terang, Jensing Teron, Nobin Rongpi, Bolon Terang lapen Kangbura Rongpi atum labangso thiri along PNRD scheme pen gate pen paisong setame kaselam pontang dokok aphi labangpho atum laso thiri alongle patta cheselam chonghudetsi methang alongle pusi chepaklang ponlo. Bangso aputhak rong arat atum pen Guwahati High Court along an lamhoi pidam-etlo. Laso lamki aputhak Guwahati High Court along kachingsai bom ahutsi laso thiri alongle abangke pasur ponlaplo. Rong arat atum aphan pachinine pin pen laso athiri menmen kipri phun ke laso rong arat atum kesung dokoklo. Jongsi Lunse Ronghang arat atum kopine kesung dokok pulote KALA meiphu Tenzing Rongpi atum adai che-envek nangji pusi Lunse Ronghang arat atum sodak pen pachini pon. La nelitum ta lapusi kachini le he, la High Court punoi, Supreme Court punoi, ba la-an kalisi la lower court, judicial court along an pen alam pusitame case dokok aphi pulote madu sita laso adim mane laso adim aklong kedam longle pusi nelitum ta kachini le he, lasi kosonsi neli non la KALA authority atum aphanta karju kangtung le he. High Court a case dobom solibom ajat alam klardak avepin pen la KALA authority mate Joint Secretary la Tensing Rongpi chepathek pen order kepidet alam abangke neli ta manghudetlo. Manghudetlo, manghudetlo sita nonpu ta neli bujijedetlo laso alam ke High Court si kethe ma, mate la District Council tong kethe ma. Kethe alam kan itu la man kedo High Court aphanta aman kedo lason lo. Kalanglo. Lasi contempt of court mandetlo. Lasi la totally adaito pusitame neli la KALA authority Joint Secretary la Tensing Rongpi aphansi adaito che-en nangji pusi neli pini laso a news kepha pen strongly la cheparpu nangji pusi neli. News report, KATV News. Pini abirta lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.